Hai. Ni ya saritu ka berandau pasal aku bisi menang siti kontes baru maya Merdeka sarinya. Uhh dalam kontes nya aku main sape ga uhh betemakan Merdeka lalu bulih nyadi pemenang utama. Jadi kontes nya dianjur sida Red One Network. Di kontes nya ngasuh bala social media post gambar ataupun video jika nunjukka nuan 100% Malaysian. Sebagai orang Malaysia nuan rindu makai ataupun nuan rindu uhh ngirup milo ataupun nama agi. Ke temu kitai Malaysia. Kitai ka makai, kitai enda nemu kini penunga kitai makai laban kelalu mayuh choice. Nya pun salah satu iya. Nyadi tema tema nya hashtag iya 100% Malaysia. So enda kisah lah nongkong ka gambar ka video ka. Jadi aku bisi bulih idea meh nya. Jadi aku empu entry nguji ngaga lagu Merdeka uhh. Iya nya ngaga siti lagu Satu Malaysia enggau Sejahtera Malaysia enggau siti caption ti madah walau kini pun kitai pegi kitai mesti ingat ataupun nemu nama taja lagu tu. Aaa entry bisi 2 3 iku peda ku manah amat macam gambar uhh nama agi neh bisi ke madah iya rindu ngirup milo. Inya pasal milo tu kitai sanggup beratur 2 3 kali. Nya salah satu pemenang ga. Uhh jadi nak nyangka lah uhh kontes tu gaga dalam beberapa minggu. Beberapa minggu ari bulan 9 asai ku ari merdeka sebab nya di extend nya sampai bulan 10. Eh bulan 10 bulan 9. Jadi aku join last minute ke last week. Last week minggu ke 9. Jadi terima kasih meri terima kasih ngagai Red One Network laban milih aku empu entry. Uhh meri terima besai terima kasih ngagai Red One Network laban milih entry ku walaupun mayuh entry bukai ku manah agi. Tapi tetap gaga ati lah laban bulih hadiah utama. Jadi present nya Galaxy Tab. Dia tau unbox lah tu, kira unbox. Okey. Buka. Samsung. Gaga ati ke bulih tu laban aku selalu lukis kartun ni. Bulih ke kena lukis kartun. Okey. Pilok. Bayar. Warranty card. Ngau palak charger ya. Pin kena masuk ke kad. Ooh. Yo. Just nice size ya. Oh. Bisi kena ku nero kartun. Okay, so terima kasih ngagai Red One Network laban milih entry ku. Selain ari main music, ku bisi ngelukis kartun. So kartun ke lukis aku iya nya ba page BB Kartun ba Facebook. Tapi lama ku dah enda update laban ku benung sibuk gawa ditu gawa ari rumah. So arap uhh enda lama da bisi ngaga kartun baru. So uhh baju baju ku tu digaga ku rimpu gi Sing Song uhh design aku empu enggau print ba kedai. So sapa sapa ka print baju kena YouTube tau contact aku ba Facebook. bbkatun ataupun Instagram aku bbkatun ga. Okay. Thank you so much Red One Network for this. So harap ke mayuh agi bala kitai ke main sape awak kurang lalau nama tai sape. So thank you.